Emprender es como el tenis, vas tú contra el mundo y estás solito y nadie te cree y te la tienes que rajar en la cancha y eres tú, cabrón, y con quien te comparas es contigo mismo y con nadie más, porque tú eres el que tiene que pensar para dónde vir esa derecha y si meterle slice al revés, pero luego el emprendimiento se vuelve con el fútbol. Entonces sí, ya es un juego en equipo donde tienes que encontrar al medio adecuado y al defensa adecuado y al delantero adecuado y al técnico adecuado, pero poco a poco. O sea, vas armando un equipo de trabajo en el que puedes confiar, en el que puedes delegar.